Donald Trump ore kurbani gorattú malum gorí félaiye Bangladecór hókumotor torfóttu. Ar Bangladecór becicca maincór kurbani noóibo. Kurbani goródde báiyain saiyó, bilaiye becá becí mocara gorér, gorib gondaré zudi ke gusto nodiyaré zudi ke gusto cúa goráiyo de tíle bilaiye sáf gorí hábalaibó hoddé hon. Bilai saáde hondilla cúndor gorí aré sair kuittá óibo, aré saáde mocara gorér soiya. Saiyó kurbani gusto gorib gondaré nodi cúa goráiba, bilaiye sáf gorí hábalaibó. Musolman zedún asé, musolman country zedún asé, ín bekkúnor mazé kurban gorí gorí aiyé de, hodún goru sóol kurban diya za de, nan hoitó sailé. Donald Trump ore kurbani gorattú malum gorí félaiye Bangladecór hókumotor torfóttu. Assalamu alaikum warahmatullah, onorá beggúnore añár torfóttu Eid Mubarek. Zitará hámica añár hóbora hoborilla bóliyaré sai tágo. Gelda haliya Bangladecór Home Ministeror torfóttu order diyé de, zennúa Bangladecór mazé uggúa mucek uggúa bicí viral ói giyé goi. Ze hóbor híyan duniyar agagura ói giyé, ze hóbor gán Amerikar hókumotor hañsé foijjonto foóñiccé. Zeçé notun goríyaré Bangladecór Home Ministeror torfóttu order diyé de, ze muccuare President Donald Trump or dóilla lage, ar President Donald Trump buli hoiyaré nam tuwaiye, hé muccu íbare ze manúic óiye kinné, manúic íbaye zedún thiañ di kinné, hédun thiañ manúic íbare wafes de félaiye. President Donald Trump marha muccu íbare Bangladecór Dhaka zoo mazé foóñsai diyé buli Bangladecór Home Ministeror torfóttu hoiyé. Yáni Bangladecór siriyahánar mazé muccu íbare foóñsai diyé, zeçé dhoilla bodhoilla nami dami januar ókkol raké, héndilla ekkán zagar mazé muccu íbare foóñsai diyé de buli Bangladecór Home Ministeror torfóttu gelda haliya hoiyé. Ziyánor mani óilde ze muccúa President Donald Trump marha ar hítar nam liyaré social media mazé bicí viral ói giyé, hás gorí Bangladecór mazé viral ói giyé, hé muccu íba kurbani goríte nakam ói giyé. Kiyólla héen goillé muccu íba becá bicí viral ói giyé de hétolla bóliyaré, ar duniyar uggúa dhoóñr uggúa leader or nam faiyé de hétolla bóliyaré, hé muccu íbare kurbani goríte nakam ói giyé. Ziyán Bangladecór hókumotor torfóttu ze manúic muccu íbare kinné, hé manúic íbare thiañre wafes de félaiyaré, ze muccu íbare ehónor thaimor mazé Bangladecór Dhaka zoo mazé foóñsai diyé buli Bangladecór Home Ministeror torfóttu hoiyé. Ar Bangladecór becicca maincór kurbani noóibo. Kiyólla, añára gura halolóti añára decór mazé dekkí de ki buli hoilé, kurbani zoraibálla, kurbanir januar zoraibálla, ar ínore kuça basá goríballa, ze mozdur gún ané, taráre, tarár mozduri hísafe olfo thiañ ar ek buñda gusso bóriyóre de. Éndilla kurbanir gussottún honó mozduroré mozduri hísafe ekkán gussor thukura diyé de óile udda manúic íbar kurbani noóibo. Hozorot Ali bin Abi Talib hádisor mazé formadde, hádis íba Buhárir mazé aiccé 1717 nombor hádis, Muslim Córifor mazé aiccé 1317 nombor hádis. Ali bin Abi Talib formadde, Allar nobiye añáre hókum diyé, "ألا أعطي الجزار منها", mozdur ókkolore kurbanittún ek thukura nodibálla Allar nobiye añáre hókum diyé. Tóile honó maincé mozduroré, kurbanir gusso tusso kuitte de maincóre ekkán gussor thukura diyé de óile manúic íbar kurbani batil. Toi keéngorí diba? Tuñí kurbanir gusso egana guccír mazé kessú baçi dór, sodka háirat gorór, éndilla sodkar niyote mozduroré zodi olfo gusso diyó de óile, dilor mazé raiyot dana borabor yián no táka foribó. Ibáye edún duk goijjé ekkán thukura barái di. Eén hoiyóre mozduri hísafe ekkán thukura udda nodiyóre, sirif zendilla tuñí gorib maincór mazé túra gorí baçi dór, tin borator ek borat, eganar mazé tin borator ek borat baçi dór, ei hísafe éndilla sodka hátere zodi tuñí gusso dódde óile yián di faribá. Lekin dilor mazé raiyot dana borabor manúic íbar uore rahám ai no faribó. Ibáye edún duk kiyólla goijjé, olfo barái di, éndilla hoiyóre barái di no faribá. Sodka hísafe tuñí di faribá de. Zodi undilla diyó de óile tuáñr kurbani noóibo. Étolla mozdur aníbar cót onorá final decide goríyore aníba, ítararé buzáiyore hoóiyore aníba, "Ó bái, añár guruwá hálai de gái, haçi de gái, toré aññí thiañ edún diyum de, gusso nodiyum." Zodi mozduri hísafe gusso diyó de óile kurbani noóibo de, étolla manúic íbar loi completely ettefak goríyore aníba, "Ó bái, tuáñre aññí thiañ edún diyum de, gusso nodiyum, tuñí zodi aitó sódde óile welcome." Endilla hoiyóre aiccé de óile tuñí ibáre thiañ diba. Thiañ di baade tuáñttu zodi sodka hísafe normal gorib maincóre doódde endilla, íbaré kessú. Fottí bosór bosór añára dase musolman zedún asé, musolman kantri zedún asé, ín bekkúnor mazé kurban gorí gorí aiyé dé, hodún goru sóol kurban diya za dé, ennan hoitó sailé, onora zano né, bout kessú zanibá de táibo, añárattú aró beci. E surote eçé uggúa dase añár báiye beci bála gorí gorí hotáganoré buzái diyé. E surote video aré no taniyoré beci no 50 sekend ekkán video 1 minit ódde furai nai. Endilla ekkán video re zodi onora soódde dekíle fura detail fai félaiba sára walor. Fottí decór hísab gorí hísab no goré, mani e mutabek gorí hísab gorí zaiba diri. Hoán dec asé yíanor mazé premium mari raikké dé. Toi eçé mahame nai hokkánoré papara gorí diyé añár báiye. E surote video aré dase añára hotá no baráiri cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So let's get started this video. আপনি কি জানেন ঈদুল আজহায় বিশ্বব্যাপী কত কোটি পশু কোরবানি হয়? শুনলে অবাক হবেন। প্রতি বছর ঈদুল আজহায় বিশ্বে প্রায় 10 কোটি পশু কোরবানি হয়। কিন্তু কোন দেশ সবথেকে বেশি কোরবানি দেয়? এর মধ্যে পঞ্চম স্থানে রয়েছে সৌদি আরব। হজের কারণে এখানে প্রতি বছর প্রায় 10 লাখেরও বেশি কোরবানি হয়। চতুর্থ স্থানে রয়েছে তুরস্ক। প্রতি বছর তুরস্কে প্রায় 25 লাখ পশু কোরবানি হয়। তৃতীয় স্থানে রয়েছে ইন্দোনেশিয়া। বিশ্বে সবচেয়ে বড় মুসলিম জনসংখ্যার দেশ হিসেবে এখানে প্রতি বছর প্রায় 20 লাখ পশু কোরবানি হয়। দ্বিতীয় স্থানে পাকিস্তান। পাকিস্তানে প্রায় প্রতি বছর 75 লাখ পশু কোরবানি হয়, যার মূল্য 300 কোটি ডলারেরও বেশি। আর প্রথম স্থানে আমাদের বাংলাদেশ। গত বছর আমাদের দেশে 1 কোটিরও বেশি পশু কোরবানি হয়েছে। Assalamu alaikum. Saudi Arabottu ekkán report aiccé dé, e bosór 2026or mazé hodún maincé hój gorédde yíanor babote. Toi onora hoi faronné 2026 salor mazé ehón hodún maincé hój gorédde yían 1.5 millionottú aró beci maincé ekkuáñti ehón hój gorér. Guñça 15 lakottú aró beci maincé ehón ekkuáñti hój gorér. Toi aziyar din ibá óilde Arafator din. Arafator din hoilé ó din, ze dinor mazé Allah taalaye Islamoré kayem goijjíl. Arafat mani sinno gorón. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formailde, Arafator din ibá fura hójor foran bóle. Endilla hoiyóre añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formail. Toi din ibá óilde fura bosóror ebbe behterin zibá din asé ibá. Aziya din óilde fura bosóror mazé ebbe most important din, ebbe beci rahámot ola din. Arafator moidanor mazé zodi honó uggwá hájiye, mani hás dil loiyóre zodi Allattún toba goijjé dé óile, Allattún guná maf saiyé dé óile, Allaye fura zindigir gunáre, sári gunáre maf gorí dibo bóle. Zeéñtte Hozorot Adom alaihissalatu wassalam, Hozorot Hawa alaihissalatu wassalam, ítara dinúzon asmanottún zobinor mazé accíl, zobinor mazé foijjíl, é thaimor mazé ítara alok alok zagar mazé foijjíl. Toi ítara dunúzon bosóra bosóri baade abar dola óiye dé zaga yían óilde Arafator zaga yían. Toi din ibá óilde aziyar din ibá. Añára beggíne e din ibár mazé Allar hañsé becá beci dua magiyum, zeén niki añára añárar decór mazé wafes zagi fari, zeén niki añárar fura zindigir gunáre Allaye maf gorí de. Toi añára aziyar din ibár mazé becá beci Allattún guná ókkol maf saiyum, ar Allattún becá beci dua ókkol magiyum. Allaye añáráre añárar wotónor mazé, añárar decór mazé wafes nizafán. Toi din ibáre añára beci kodor goríyum aziya. Ehón Saudi Arabor ziyán Arafator moidan asé, yíanottú hodún endilla endilla video aiyér, endilla endilla hodún jonnotor dóilla monzor aiyér, ín dekíyore dil foijjonto cánti ói zagói. Allaye añáráre yó eddin né eddin e moidan yíanor mazé zaibálla toufik douk. Allaye añáráre yó beggínoré hój goráibálla toufik douk. Toi onora uottún zin video soler, ín óilde ehón Arafator moidanor mazé hój gorédde ínor video. Toi onora video gín só, saiyóre onora dil foijjonto cánti ói zaibi. Allar beci rahámotor din aziya ibá, añára beggíne aziyar din ibár mazé becá beci Allattún guná ókkol maf saiyum, beci óite beci kodor goríyum. Assalamu alaikum.